Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, walejchu manachu noqa walejlla kashani, qankuna yachankichisña kay España llaqtamantapacha parlarimusaykichis, noqaypa sutiy Magui. Kunan qhawarikusun kay grupo Andesur nisqata, imarayku paykuna wicharichimunku uj mosoj videota kanalninkupi. Paykuna takenqanku Morenadapi iskay ñan nisqa, chayta uyarikusun. Chantapis qankuna yachankichisña Andesur maymantachus kasqanta, qaynadilla mana, qayna mana, iskay diañasi ña pasan qhawarqanchis videonta, chaypi ñawiriparqaykichis biografía. Pero chantapis nisaykichis uj resumenta pichus Andesur nisqa, kunan parlarisaj castellano qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy vamos a ver al grupo Andesur. Ellos van a cantar en Morenada, Dos Caminos. En quechua, Dos Caminos sería Iskayñan. Entonces, eso vamos a escuchar. ¿Por qué? Porque como yo estoy suscrita en todos los canales de los artistas que hemos visto, cada vez que ellos suban un nuevo video, me llega la notificación. Entonces, como me han llegado de varios grupos, vamos a ir viendo sus videos nuevos como primicia, ¿no? Es video oficial 2021 de hoy, 15 de octubre. También decirles que Andesur está liderado por Raúl Zurdo, se fundó el 24 de julio del 2004. Aquellas personas que quieran saber un poquito más de su biografía pueden ir a andesur punto wexcity punto com. Y también les voy a dejar en la caja de comentarios para que ustedes puedan ir y curiosear un poquito de su historia de este grupo. Sin más que decir, vamos a empezar con la canción. ¿Ahora qué? ¿Qué vienes a buscar? Ya nada encontrarás. Nada, nada. Pudimos ser la historia más bonita, pero tú despreciaste tanto amor. Pero en fin, solo queda seguir nuestros caminos. Con alma, Achachi. con alma y sentimiento, esta morenada para ti, ingrato corazón. Dos caminos, sentimiento. Ya no hay nada que guardar. Ahora qué, dime qué vienes a buscar. Nada encontrarás, nada de nada. El amor que sentí un día por ti, fácil se esfumó, así de fácil. Pudimos ser la historia más bonita, pero tú despreciaste tanto amor. Parecía inquebrantable el juramento que hicimos aquel día tú y yo. Ya no hay nada que guardar, todo ha quedado atrás. Sigue, sigue tu camino, que yo seguiré el mío. Pero algo bueno yo aprendí, a nunca más depender de ti. Sigue, sigue tu camino, que yo seguiré el mío. ¡Ay, ay, ay! ¡Fuerza, morenos! Como siempre, el amor, el amor, el amor, el amor en todas las canciones. ¿Por qué será? ¿Por qué será que sacan este tema Andesur? Hoy en día en la mayoría de las parejas lo que han visto en el vídeo está pasando con las redes sociales, porque estamos más pendientes de las redes sociales, del teléfono y todo, y no estamos pendientes de algo que realmente sirve y debe valorarse, que es la pareja. Pero a veces no pasa eso, no valoran lo que tienen. Y normalmente las mujeres cuando se aburren de una persona así o de su pareja que le ignora, hace lo que ha hecho la mujer, romper todos sus recuerdos y decide empezar sola de nuevo. Y no es porque haya un hombre de por medio o otro hombre, no, porque la mujer se desenamora, se desenamora en silencio. También puedo decir, cuando pasa el tiempo la mujer te hace reclamos. Es como si estuviera hablando con un hombre y yo sé que van a ver varios hombres y varias mujeres este vídeo, pero me pongo un ejemplo de una pareja. Normalmente los hombres, tanto mujeres y hombres, hacen ese papel de ignorar a sus parejas. El hombre es muy diferente su manera de desamor como de la mujer. La mujer se desenamora en silencio. Primero hace mucho ruido, como se puede decir, reclama, llama, quiere saber dónde, con quién, por qué, cómo. No es por celosa ni por nada, es porque está preocupada. Porque si ustedes, hombres, llamarían a sus parejas y decir, mira, voy a llegar tarde, estoy... y decir la verdad, no mentir, que es otra cosa, que las mentiras luego tienen patas cortas. Entonces, decir la verdad que van a llegar tarde, pues así no se preocupa una persona, ni espera en la casa, ni con la cena preparada, ni con nada. Entonces, pero como a veces no pasa eso, no dicen nada, solamente se pierden y llegan tarde, una mujer pues se preocupa porque te ama, no por otra cosa. No es por celos, sino es por amor, por cuidarte, por protegerte. Porque hacemos el papel de madre, aunque no quieran, tanto de las parejas como de los hijos. Y entonces todo ese proceso de ignorancia de su pareja, ya sea mujer o hombre, ignoran ese proceso. Pero en ese proceso de ignoración tanto de esa persona, la mujer se va desenamorando. Ya no va a haber mucha atención, va a empezar a prestar atención a otras cosas. Si no es que haya conocido a otro hombre, entre comillas, también puede pasar, no es que no. O a veces simplemente desenamorarse y pedir el divorcio y se acabó. Y ahí vienen otros líos. Si tienen hijos es el problema. A veces dicen que por los hijos no nos separemos. Están equivocados. No metan a los hijos en los problemas de adultos. A los hijos hay que hablar claro y decir, mira, ya no nos queremos mamá y papá, nos vamos a separar. Hay que hablarles con la verdad, porque si ustedes se separan sin ninguna explicación, los hijos se van a sentir que son culpables. Normalmente eso pasa. En el hombre es diferente. El hombre piensa que siempre que es el Adonis, como se dice, el que tiene la sartén por el mango, pero a veces está equivocado. Cuando ya lo ha perdido todo es recién que empieza a moco tendido, pero es cuando ya la mujer por completo ya le ha sacado del corazón. Y cuando el hombre engaña normalmente no es porque se haya desenamorado de la mujer, simplemente porque a veces pone los cuernitos directamente. Así es. Entonces ustedes piénsenselo, la canción, como siempre trae el programa, la solución está en ustedes. Noqani llaqtamasis. Kay takipi warmi imaynatachus munakun qharinta rogakusan munayninwan tukuy imata ruwasan paypaj ujtaj ni kasunpischu, Mana kasunchu, entonces warmi sufren llakillapi phutikun tukuy día, entonces chay phutikusqanpi umanpi t'ukurin, nincha imata ruwayman majina kawsanaypaj kay qhariwan, entonces k'alal imachus recuerdos ninkaj, imaynachus yuyarikun, imaynatachus paywan fotos pipis lluqsirqanku, tukuy ima yuyarikuspa llik'in fotostapis, Llik'irpaytawan fototaqa manaña chaypi qonqasanña. Qonqasanña chayraykus anilluntapis orqhoykitawan saqerparin. Chanta nini warmeqa munakojtin uj qhari arí wajyan, reclaman imamanta jina imarayku tarde chamunki, kay horaskama maypi kankiri, mana imarayku ma willamuwankichu, mana celosmantachu. Chay warmi munakusqanman preocupakun chay qharirayku. Qharitaj mana entiendenchu chay. Qhari nin loca jina celosman wañusanki nin, mana celosmantachu. Uj warmiqa mama jina, mamayki jina, aunque qharinpis kay mamayki jina pay imarayku munakusunki, sinchi chayraykus wajyamusunki, chayraykus tapusunki, chayraykus tukuy ima. Si mana tapukunman chayri mana importanchu. Y chayta ruwanqa, chay pasanqa, manaña ruwanqachu, manaña imarayku anillito saqerpan. Chantapis warmi jinata kawsayninpi tukuy día, entonces manaña pay aguantakuy munanchu, qonqallanña, qonqapullanña. Mana waj qharitachu mask'akun qonqananpaj chay qharita, mana. Qonqapun sapitallan. Chay cosa pacha. Chanta ripujtin uj cuenta recién qokun imaynatachus munakorqa, recién waqaririn, Jina kanku qharis, chantapis warmis kallankutaj, mana qharillachu. Chantapis qankuna t'ukurikunaykichis tiyan, parlarinaykichis tiyan, wawasniykichis kajtinri astawan llaki, imarayku wawaslla sufrin, ma qankunachu sufrinkichis jina kawsakuspaqa. Wawasta parlana tiyan, wawasta nina tiyan, separakusayku, imarayku manaña munakuykuchu, chayrayku separakusayku. Verdadlla willana, wawas sino sufrinku, wawas paykuna umankupi t'ukurinku ninku noqaykurayku separakusanku papito mamita. Chantapis ama kutiychischu wawasniykirayku, wawasta mana ama chayman chaqruychischu, imarayku wawas ma culpayojchu. Ima wawasqa ma culpayojchu, imaynatachus qankuna kawsakunkichis, imaynatachus decidinkichis ruwayta tukuy imata, mana wawas yachanchu. Entonces wawaslla sufrichinkichis kutinkichis chayqa, ama kutiychischu. Separakuy munankichis chay separakuychis, mana wawarayku kutina jina mana, mana chay cosachu. Chantapis nini qhariqa waj jina qonqan, warmita saqerpan, chayqa kay kawsaypi qhariqa cuernistus churajtin recién saqen uj warmita, sino mana saqenchu. Pero ma q'ala qharijchu jina, ari chaytapis niyman, mana, pero jina pasan kay kawsaypi. Entonces qankuna sumaj umachakuy kay umaykichispi t'ukurinaykichis tiyan, niraj decidishaspa imatachus ruway munankichis, chayta sumaj t'ukurikunaykichis tiyan. Imarayku mana qankunachu, qankuna jatuchisña kankichis, qankuna sufrinkichis, pero astawan sufrinku wawas. Chayrayku sumaj t'ukurinaykichis tiyan. Ya, entonces qhawarinallapini imapichus tukonqa, chantapis tusuy sumaj, takiy sumajllataj, sumaj. A ver, uyarina. Ya no hay nada que guardar. Adiós, corazón. Pudimos ser la historia más linda, pero tú despreciaste todo mi amor. Un, dos, antes un. Ay, corazón, sigue, sigue tu camino. Ahora que dime que vienes a buscar, nada encontrarás, nada de nada. El amor que se movió un día por ti, fácil se esfumó, así de fácil. Pudimos ser la historia más bonita, pero tú despreciaste tanto amor. Parecía inquebrantable el juramento que hicimos aquel día tú y yo. Ya no hay nada que guardar, todo ha quedado atrás. Sigue, sigue tu camino, que yo seguiré el mío. Pero algo bueno yo aprendí, a nunca más depender de ti. Sigue, sigue tu camino, que yo seguiré el mío. Así, así nomás, chinita linda. Sin rencores. También decirles que los trajes de la morenada ya saben cómo es, de la mujer, la pollera mini, la blusa, el sombrero, siempre llevan plumas, las botas siempre llevan bordados de, así como ven aquí, dragones y todo. La única diferencia que cada vez cambian de modelo, puede ser con mangas, sin mangas, eso ya a gusto de la bailarina, de la figura china, de lo pueden llamarle figura china a las de la morenada. Llevan trenzas largas, como han visto, tulmas, todo. Tulmas se le dice a esos adornos de lana, casi como borlones, eso se le llama tulmas. Llevan a la pollera, las enaguas, eso es de la China. Este es el achachi. Ahora hay dos, el rey achachi y es el achachi normal. El achachi que siempre va con la figura bailando como pareja, así como si fueran, ya antes como bailaban era una pareja. El esclavo con su esposa, más o menos así similar hacen ese papel, pero hoy en día ya es mucho más adornado, más de todo así como ustedes ven el achachi, así. Antes era todavía un poco más normalito, ahora ya cada vez ahí tienen bordados, cada vez van evolucionando hasta los trajes. Luego han visto otro traje que es como si fuera faldón, también es otro de achachi, pero los que más llevan las máscaras así con barbas, así con una pipa, es referente al que mandaba, ¿cómo se puede decir? Al capataz de los esclavos, al que les tenía controlados, como se puede decir. Luego las cholitas con polleras más largas, eso también representa a la esclava negra, como se puede decir, porque esta es una mezcla de esas raíces, como se puede decir, afro-bolivianas, con ritmos que se han ido creando en nuestro país. Es por eso que son un patrimonio cultural de nuestro país. Y ustedes ya pueden ver, hay infinidad de morenadas, infinidad de ropa, pero es morenada, simplemente. Qankuna yachankichikña llaqtamasis, imaynatachus kay morenada tusukun, chantapis imaynatachus p'achankupis kay chinaqta, figura nikunman, chanta achachi, rey achachi, cholita, chay tukuy ima yachankichis imaynachus p'achanku. Sapa kuti hasta un lentejuelasniyuq, plumasniyuq, caretasninkupis, barbasninkupis, kay chhunkasninkupis, waj colores, mana ujllachu, sapa wata cambiakun, qankuna yachankichis. Entonces chayta mana noqa llullakusanichu, qankuna yachankichiña imaynachus chay. Kunan tukuchina qhawariyta. Esas son las cholitas. Ese es el rey achachi también, o como achachi normal, porque el que lleva la máscara es el rey achachi. Hay otra cholita, la matraca es la que está dando vueltas en la mano. Esa se llama matraca. Que el celular no te robe la vida, disfruta de los tuyos, evidentemente. Letra, música, Raúl Zurdo, Huanca Molina, actores, Pamela, agradecimientos, compañía, bailarines, ahí, grabación. Dime qué vienes a buscar, nada encontrarás, nada de nada. El amor que sentí un día por Bueno, han visto, la chica ha sido muy valiente, muy fuerte al decidir en el video. En la vida real, no sé si son así las mujeres que les pasa esto, pero debería ser así. A la primera se corta, de raíz. No hay ni que volvemos por ti, ni por nuestros hijos, ni porque yo... No, señor. Aquella persona que hace no cambia. No cambia ni aunque tú le estés rogando, él tiene que cambiar porque él quiere. No va a cambiar ni por sus hijos, menos porque una persona le diga. Él tiene que decidir cambiar su vida, recién lo va a hacer. Mientras tanto, así le diga a su madrecita, a su padrecito, no cambia. Eso ténganlo en mente, mujeres. También hay mujeres que son así, también los hombres tienen que saberlo. Yo no defiendo ni a mujeres solamente ni a hombres, sino hay igualdad en todos los males, tanto en mujeres y en hombres. La cuestión es que nosotros sepamos cortar de principio. Eso es lo único que puedo decir. Noqa llajtamas nini ari kay videopi sumaq warmi deciden imaynatachus tukukun kay día y hasta tukukun ari chay cosa. Chantapis mana kutinachu ni wawayrayku ni niykichisña, ama chay ruwaychis. Chantapis ni mamanrayku ni tatanrayku pay runa cambianqachu. Uj runa sapallan cambianan tiyan, pay decidinan tiyan cambiayta. Mana ni wawasninrayku cambiankuchu. Chayta yachanaykichis tiyan. Chantapis warmis qharis hina kanku. Qankuna yachanaykichis tiyan reconoceyta. Chanta kunan niykichisman suscribikuychis, dar like, dislike, qhelqarimuwaychis, imatachus qhawarikuy munankichis nimuychis. Suscribikuychis, dar like, chay nimuniña. Entonces, waj video kama llajtamas. Gente, como siempre, dar like, dislike, compartan, comenten, pidan los vídeos que quieran ver. Aquellas personas que quieren ir a Instagram a quedarse y suscribirse en mi Instagram, pues también serían bienvenidos y yo también les corresponderé con el mismo afecto a ustedes. Bueno, nos vemos en otro vídeo, gente.